Longlongle sita ASDC atum ke Hemprek hangbomlo. APHLC atum kopilo kehang? Daniel Teron. Sotrecho arong along Rongker karkli. Ihum sang agari chepharlephit. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sitame Karbi Anglong Live abitung ahin pen ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom nangpajirpon-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni anerlo porphai 1 apor ASDC methang asai hem along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along ASDC pachethang chunbang Daniel Teron kejai ke kedamtang arni APHLC ameiphu ASDC atum aphan kejong ASDC atum pen India Prime Minister aphan kedo kelo ke thangta ale ave lapen ridak kepangrum asai keklem sitame thang ale ave pusi nangjongdunlo. Ale do ave alam abangke aphilo sita kedo Prime Minister aphan keloplot ajok Central Bureau atum ke ladak kaprek kaprek abirta nangke-enji aphan nanghumri lemdetlo. ASDC atum Hemprek kehang longlongle sita hangbomlo. Pinpur alo lapen kedo haihui tame losi ASDC atum Hemprek hangbom pu alam ke Central Sorkar aphan pachinilo. Sitame APHLC atum Sixth Schedule pangtang nangji, voter list ingthan nangji pusi rat athengno ningjelo. Sita Sixth Schedule kepangtangji aphan lapen voter list kangthanji aphan pusitame aron ateng pen lo epak ta sorkar aphan kipi avelang. Rat athengno si lahai alam ningjechot akam ke thangta klemkle pusi pherangke amei along ASDC pachethang chunbang Daniel Teron ningjepon. Congress atum ta nangpidun, BJP atum ta nangpidun, APHLC atum ta J.I. Kathar si nangkepidunde chot, rong arlo APHLC atum ke signature nangchipidunpi. Amat dak abang si J.I. Kathar abang ke aning oila. Nelitum ke khula khuli a-party. APHLC a-party ason J.I. Kathar ason nelitum ke pachupai thekthe. J.I. Kathar abang ke re-election doji pu amendment si rat aphan kachongthui. Re-election komantulo kedopo. Ningkan isi ra chitim damdetlo. Re-election avelo. High Court along case pidamlo ke. Haidet. Haidet pute election dopo ke. People election avelo. Ale ave. Nelitum ke 86 pen ta chesongbomlo, MOU ta vanlo, batai batai nelitum sorkar pen ta chingkidamlo. On all issues, Meghalaya a-border a-problem aputhak tame nelitum a-stand clear. Uniform Civil Code aputhak tame nelitum a-stand clear. Nelitum pro Karbi Anglong lapen NC Hills a-stand ke, pro Hill Tribal a-stand si nelitum ke-en. Seta pini arni anta APHLC atum ke lason a-stand avelang. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni adap apor pen aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan apharman tame Arnam arni pen kachepame Rongker karkli asai dengponlo. Borjan constituency keparlo Sot Recho arong along Rongker committee atum pen chepatirpiponsi Sot Recho arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthak chirung chereksi pining abaha tame Arnam arni than theli pen chepame nangji pura kedamtang Thangthang niphai 15 arni Sot Recho angkang apharman than Rongker karkli asai dengponlo. Bangso asai kedeng athepi ke lahenlo. Ili hako pen sitame Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo anatthu pensi nangkeplang apotsi aron kedokoklang apotsi klembom vangbomlo pusi pachini. Lasi pini lethot sitame Sot Recho arong angkangpi along kedo prong solangdo Karbi arat apharman kaike sitame dome thakme nangji anparta ajat asai le choklem chodam tame me-et mephun anparta e-ok epran kemesenji lapen Arnam ahirjume kaike kedoverji aphansi than theli volo vosang pen thokjirponlo. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni bangso kethok kejir along Than Rongker karkli Hemphu Mukrang Rasinja karkli akurusar Kehai Terang, Deopani Than karkli akurusar Sing Terang, Dhonsiri Than karkli akurusar Suren Teron, Sukhanjan Than karkli akurusar Honsing Killing, Jiha Than karkli akurusar Rajen Engleng, Amrajan Than karkli akurusar Birendra Rongpi lapen Horichan Sarpo Athan karkli akurusar Riso Killing atum pensi thokjir ponlo. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni bangso kethok kejir la kaduk kave anta karkli pon along vomut vokan anta me mesen pen thokjir ponlonglo pusi kurusar atum pen pherangke atum aphan pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kaprek aphan kerai dun pen ajok mena kesung chetong nangkok lason ta kepho do. Lasonsi Volongkom Aji mate Bokolia Police Station keparlo Silvetang Denihum LP truck registration number AS25CC1690 Nagaon pen FCI agari mate sangti keponbom Diphu FCI along an kepaleji agari kopai kelangno pen ajok Diphu lele angko Silvetang Den chepharle ponphaklo. Koson pensi kachepharle ponphit ma pu karjupon ahut kethekdunlong atum pen kepachini pon ke ihum Maruti agari aphan kerai pon ajoksi chepharle phitlo puta pachini pon. Non amat gari katevar abang thang areng ahu keso avelang puta pachini pon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni kangsam porphai 7 ra achitim apor Diphu 5 Miles Recreation Park along inut abangphu aphan gari kepatong ajok ahiring tangrak pen areng ahu kesonang. Tovar mesen pu pen ajok non gari katevar atum aphi aphrang chelangle pen gari kevek kepachat ajok tovar kedam kevang an tame kaike kaphereso asonsi do. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 15 arni kangsam porphai 7 ra achitim apor malom Diphu Manja kacheleng atovar 5 Miles Recreation Park adung along inut Harsing Tisso Diphu Inglong Cherop asor aphan pangthek thekthek gari patong kangphitlo. Labangso along kethekdunlong atum pen kepachini ateng ke Harsing Tisso abang amethang a scooty Diphu pen Manja anat kedambom un ahutsi alangliphan gari kepatong kang pusi pachini. Tongsekot pen Harsing Tisso aphan DMCH along an se kelangji aphan ponlo. Lapen non amat kepatong kang agari aphan pangthek ponlonglelang. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlopon Langchithing angkang Tekong Ingti arong along Midu Lindu kecho. Labangso ajaimek adap porphai 10 apor malom pen chengponsi ningkan isi kachoklem kachodam mephun me-et pen kepachunponji aphan Thekong Ingti arong asar hem along rong amekar kedo-an atum chetongdunpetsi bidi sore haihui chepachoipon. Anparta labangso aningkan arjon angbong sodet un-edet ahut anparta pangri pangdon lapen jutang jubat ahut kedamtang apor ahut kacherap seroi ason thakthaksi lapu ansose kacherap ponthuji aphan kachingvai padoponlo. Ephrang kevangjilang apor rong rup ansose kepaphrangdun thek nangji. Lasi rong isi osomar atum aphan setame kecharli anatthu un an pen kangthurpon nangji lapen osomar atum aphan akaheno asai do-an pen kepahelo-ponji aphan ili akethe atum pusitame akeme a-ot adur pensi do nangji puta labangso amei ahut chethanpon. Labangso amei along Nihang Karbi Baptist Association Reverend James Rongpi lapen alangli chor tame chetongdun. Kepajutsi kachetong amekar do-an atum pen chojunsi rong asar Hili Ingti Kathar ahin pen mekar do-an nangkachetongdun atum aphan kachoro lamthe pajirponsi mei pajutponlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.